Deopani nutun bestie ang den along NH number 39 at warpi along ahiring tang rakpen car lapen truck excident. Pinini paing korester kep arni kang sam apor noong 24 Deopani constituency kaparlo Deopani nutun bestie ang den along ihum truck lapen car kacetong ahiring tang rakan. Lakhain ko rapli Deopani constituency along non arni kang sam 4-5 pli malom ihum car lapen truck kacetong ahiring tang rak. Kacetong agari laki car abangke Dimapur pensi kewang lapen truck abangke rongajan anat pensi kewang. Lasona hu Deopani nutun bestie ang den chit along si humni agari kacetong ahiring tang rak hangjang lo. Car number NL05C1698 lapen truck number NL01A E4373 lapen birta kirib dunlong ateng ahud anke excident agari akar along bangke thom an kachithap do lapen inu da bangke kachitong adi mamatsi thilot lo lapen bang hinia bangke tong sekot pen Bokajan hospital along an pondet lo bonta Bokajan hospital kelepen amat inu da bangta thilot lo lapen inu da bangta kereng unjia phan ning kachithepon ave pin lo kadok avea bangke Borpathar police atumsi chepari deng pon lo. Deopani pen version teron Karbi Anglong 24/7 news.